Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ижкарысь Пушкинской ульчаысь 118 номеро юртысь одӥгаз квартираын газ куштӥз. Чакланъёсъя, коркалэн конструкциосыз ӧз изъянме. Берло дыре куд-ог ёросъёсын пневмониен висисьёс трос луыны ӧдъязы. Шаркан ёросын нош югдурез эмчиос чакласа возё. Ижкарын нырысетӥ классъёсы куриськонъёсты кутонэн анай-атайёс пӧлын интыос понна нюръяськон кутскиз. Кузебай Герд нимо гимназиын югдур сярысь туннэ возьматонамы. Ижкарысь Пушкинской ульчаысь 118 номеро юртысь одӥгаз квартираын газ куштӥз. Шуэрес учыр сярысь ивортон спасательёс доры нуназе 10 час но 50 минутэ вуиз. Адӟисьёслэн верамзыя, пуштэм бере укноетӥ тыл гомӟиз. Квартираын 8 квадрат метрын тылпу ӝог кысэмын вал, тыл кухня сьӧры ӧз поты. Повреждение выбило оконную раму в лоджии. Соседние помещения не пострадали. Оперативно прибыла группа сотрудников МЧС в течение 5 минут. После этого отключены газ и электричество. Сейчас свет уже пущен, жильцы дома допущены в подъезд. Лифт работает. Квартираын бырыны шедиз 39 аресъем нылкышно. Со отын ньыль нылпиосыныз ӵош аренда амалын улэ вылэм. Газ пуштон вакытэ куинез нылпиосыз школаын, одӥгез нылпи садын вылэм. Атайзы ар талэсь азьло автокатастрофаын бырем. Кызьы ивортӥзы кар администрациын, нылпиос доры Сургутысь чыжы-выжыоссы вуыны кулэ. Али пиналъёс элькун приютэ интыямын, соос психологъёсын ужало. Газ пуштон учыръя эскерон уж мынэ. Ижкарын газ пуштон вакытэ ик Можга — Вавож трасса вылын куинь адями быронэ вуиз. 21 аресъем егит пияш ВАЗ автомобиленыз машинаез азьпалтыкуз «Шевролеен» мырӟиськиз. Солэн руль сьӧраз 62 аресъем воргорон вылэм, со сӧсырмыны шедиз. Нош ВАЗлэн водителез, солэн 50 аресъем пассажирез, озьы ик «Шевролеысь» 62 аресъем кышномурт улонысь кошкизы. ГИБДД-ын ужасьёс руль сьӧрын ветлӥсьёслы вазисько: пумитэ лыктӥсь транспортлы чаклам полосае потон азьын рос-прос оскитӥськыны кулэ, со буш, мукет машиналы могӟет уг кылдытӥськы шуыса. Пневмококклэсь 800 доза вакцина басьтӥз элькунмы. Сое нылпиослы, призывникъёслы но ты висёнъёсын курадӟисьёслы пуктылозы. Берло дыре пневмониен висисьёс трос но трос луыны ӧдъязы, ивортэ элькунысь тазалыкез утёнъя министерство. Озьы 2017-тӥ арын ӝыны ар ӵоже 13 процентлы уногес висисьёс пусъемын. Тросгес пневмониен висё Кез, Сьӧлта, Кияса, Грах, Камбарка ёросъёсын. Шаркан ёросын югдурез чакласа возё. Кыӵе утиськон амалъёсты ужазы куто эмчиос, Светлана Добрякова вералоз. Шаркан ёрос эмъяськонниын та дыре кык адями пневмонилэсь эмъяське: воргорон но нылпи. Николай Пеляевлэсь висёнзэ эскероно, но туж пневмонилы кельше. Температура бадӟым вал, и кыз йылын кутски. Со шокан секытгес кадь вал. Со вайизы, мыразы, выдтӥзы, уколъёс пуктылӥзы, капельницаос, снимок но лэсьтӥзы. Берло толэзьёсы Удмуртиын шӧдӥське пневмонилэн вӧлмемез. Ӧнерчиослэн верамзыя, адямиос врачъёслэсь куронъёссэс санэ басьтытэк ас понназы эмъяськыны кутско. Озьы висён пыӵа гинэ, шокан ёзвиос пытсасько, ты урен тырмыны кутске. Асьмеос сразу, как только зырымы потыны кутске ке, мынком аптеке, басьтӥськом антибиотик. И человеческий организм начинает, кутске привыкать тын к любому антибиотику. Если азьло простой пенициллинэн пырмо вал, да, то туэ дуно, бадӟым, сыӵе дуноесь, бадӟым спектръёс кутылӥсь антибиотикъёс куддыръя уг юртто ни. Ӵемысь кынмам висёнъёс кулэезъя эмъятэк пневмония выжо, яке лябӟем иммунитет секыт висёнэ вуттэ. Но туннэ Шаркан эмчиос ёросын пневмонияя секыт югдур сярысь уг верало. Ми вакцинация ортчытӥськом дырыз дыръя, и можно шуыны, с учётом того, что кин отказаться кариське, стопроцентной вакцинация милям от гриппа мынэ. Соин ик мон ӧй шуысал, что милям вирусной пневмониосмы прямо вот сыӵеесь вань. Кылем арын Шаркан ёросын 138 адями пневмонияя диспансер учётэ пуктэмын вал. Валля арын тросгес. Эмчиослэн верамзыя, югдурез умоятыны юрттӥз пневмококклэсь вакцинация. Сое адями 5 арлы одӥг пол басьтэ. Озьы ёросын 120 муртлы дунтэк прививка пуктэмын вал. 20 адями со армие мыныны дасяськись пиос, 100-эз диабетэн, ты висёнъёсын курадӟись муртъёс. Со сяна бадӟым саклык висъяське алон но валэктон ужъёслы. Сояз арын ми туж практиковать тӥм, ветлӥм, и популярность кутӥз. Шарканской средней школаын детский дом творчества организовать тӥз, райпедиатрез вайылӥзы, ӧтьязы, объяснять тӥм председателям родительских комитетов, директорам школ вераллямы, дышетӥсьёслы, что питание, здоровый образ жизни, в первую очередь здоровье сберегающие технологии юрттозы пиналъёслы. Ар кутсконын миымен ӵошатыса, пневмоние вуттӥсь ОРВИ шаерамы кык поллы ичигес пусъемын. Эмчиослэн верамзыя, Выль ар шутэтскон нуналъёсы калык тросгес урамын поръяз, чылкыт омырен шоказ. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ватсалом на, пневмония сярысь Роспотребнадзорлэн Удмуртиысь управлениысьтыз ӧнерчиос пӧсь герӟет пыр шаерамы улӥсьёслы 18-тӥ толшоре вералозы. Кызьы утиськоно солэн алямез, кышкытлыкез сярысь тодыны луоз 10-ысен 12 часозь экран вылысь телефон номеръёсъя жингыртыса. Озьы ик Роспотребнадзор 202 сюрс манетъёсты уже кутон пумысен пӧсь герӟет усьтэ. 18-тӥысен 25-тӥ толшорозь ведомствое вазиськыны луоз выль коньдонэз кутон сярысь. Тодады вайто, банклэн выль коньдонэз элькунысь вузпӧрын уже кутӥськыны кутскиз кылем арын коньывуонэ. Соосты вань магазинъёс но сервис предприятиос кутыны кулэ. Но зэмос югдур мукетсэ возьматӥз. Коньдон бергатон вырись бадӟым огазеяськонъёс ваньмыз сямен выльдӥськонъёслы дась ке, мукетъёсызлэн дасьлыксы 30 процент. Кызьы ивортэ Роспотребнадзор, выль банкнотаосты кутыны пумит луись вузкарисьёс административной катрадлыкез тӥясьёс шуыса пусъемын луозы. Со понна штраф юнматэмын 50 сюрс манет. Коньдонэн реформа мынон улсын Удмуртиын арлыдоосты пӧян кӧня ке учыръёс пусъемын ини. Йыртэмасьёс, пенси фондын ужасьёс кариськыса, пенсионеръёс дортӥ ветло, коньдонзылэсь пусъёссэ гожъяны кулэ шуыса верало. Муг учырамъя соос арлыдоослэсь зэмос коньдонзэс пӧечиеныз вошто. Соин ик пенси фондын ужасьёс но полициын ужасьёс сак кариськыны куро: 202 сюрс манетъёсты вузпӧре пыртон ужъёс коркась корка ветлыса уг радъясько. Сыӵе учыръёс сярысь МВД-ын ужасьёс ӝегатскытэк полицие ивортыны куро. Туэ шаерамы 250-лэсь ятыр трос квартираем юртъёс тупатэмын луозы. Ужъёс нуиськозы капитальный ремонт лэсьтонъя фонд юрттэмен. Кылем арын Удмуртиын улӥсьёс фондэ ог ӝыны миллиард манет пала коньдон люказы. Со улсын тупатэмын 280-лэсь ятыр юртъёс, со пӧлысь 19-эз Можга карысь. Турда ульчаысь корка капремонт фонд чотын тупатъяське. Та юртэн ӵош Можгаысь эшшо вить коркаосын ужъёс толэзь пумын быдэстэмын луозы. Озьы коммуникациосын ӵош выльдӥськозы липет но сое пыкъясь сӧзнэтъёс, лифтъёс. Элькунысь фонд Россиысь тужгес устоосыз пӧлы сюриз. Калык но коньдон дыраз тырыны тырше. Со уксё чотын ик нуисько вань ужъёс. Ӝоген аукцион ялэмын луоз, нош бӧрысь тупатон ужъёс но азинскозы, ивортӥзы фондэн кивалтӥсьёс. Ижкарысь школаосы нырысетӥ классы выль дышетскон арлы куриськонъёссэс кутыны кутско. Туэ партаос сьӧры 8800 покчиос пуксёзы. Миымен ӵошатыса, со 200 адямилы тросгес. Дышетскисьёслэн лыдзы йылэмен, таяз арын ватсаса укмыс нырысетӥ классъёс усьтыны чакламын. Али ваньмыз сямен дышетсконъёс тырмемын. Соин ик школаосын кабинетъёсты но мукет интыосты классъёс улэ тупатозы. Со сярысь вераз Ижкар администрациысь дышетонъя управленилэн кивалтӥсез Светлана Петрова. Ватсаса нырысетӥ класс усьтозы Столичной микрорайонысь но лицей-интернатын. Азьвыл татын 75 пиналъёсты кутон сярысь вераськон мынэ вал. Кулэяськон кылдэмен туэ 100 покчиосты басьтыны огкылэ вуэмын. Ижкарын нырысетӥ классъёсы куриськонъёсты кутонэн анай-атайёс пӧлын интыос понна нюръяськон кутскиз. Дышетсконниен юнматэм нуналлэсь но дырлэсь вазьгес гожтӥськыны тыршо, школае кутыку нырысь ик лыдэ басьтӥсько азьпала сётэм куриськонъёс. Кыӵе югдур Кузебай Герд нимо гимназиын, тодӥз Татьяна Трофимова. Кузебай Герд нимо гимназиын котькуд ар нырысетӥ классэ мынӥсьёслы курсъёс радъясько. Нылпиосты школалы дася покчи классъёсты дышетӥсь Светлана Ильина. Уг ваты, сыӵе курсъёс пиналъёслы дышетскон азьын ӟеч юрттэт сёто. Но курсъёсы ветлӥсьёсты ваньзэс нырысетӥ классэ кутыны луонлыксы ӧвӧл. Куддыръя зол нылпиос но сюрыны уг быгато, а ведь соиз тӥни жаль, малы ке шуоно, кыӵе ке но тестирование, отбор ортчытыны ми ум быгатӥське. Но анай-атайёсын уж нуиськомы. Тани нылпи воксё лябгес ке, вуэмын ке ӧвӧл, шуом, анай-атайёсын вераськиськом, тыршиськом вераськыны. Конечно, кинлэн кылэмез потэ, милемыз кылэ. Нылпиез кельто но, ар ортчыса нош ик ваё. Соку нылпи совершенно мукет луэ ни, и анай-атайёс но адӟо, шумпото. Выль дышетскон арын гимназиын куинь нырысетӥ классъёс луозы. Отчы 75 покчиосты кутозы. Со пӧлысь ӝыныез интыос Кузебай Герд нимо нылпи садэ ветлӥсьёслы чакламын. Нош мылкыд карисьёс трос луоногес. Заявлениос милям 1-нырысетӥ февральлэсь гинэ лыдӟыса, тани 100-лэсь трос луэ электронной очередья. Ну, со мындагес ик, кӧня ке ӧжытгес живой очереден. А гожъяло ведь эшъёс, кӧня ке нунал ветло на. Соин ик, ну, 200, 300 пала. Гимназие нырысетӥ классэ мыныны мылкыд карисьёслэсь куриськонъёссэс кутон усьтӥськоз 1-тӥ тулыспалэ. Но анай-атайёс кӧня ке нуналлы вазьгес улэп черод кылдыто. Вань уйёсы но машинаосазы возьмасьёс. 20-30 минут ортчыса вань интыос басьтэмын луозы ни. Со туж тани волнительно али, кин татчы ми доры лыктыны ӧдъя, туж секыт али учыр соослы кадь мыным потэ, соос кышкало, ну, сое кулэ улыны. Школаос тырмозы ваньзылы, таяз арын кин ке ӧз ке пыры, ми доры быгатозы сэре лыктыны. Нылпиослэн классъёсысь лыдзы ар ӵоже вошъяське, мукет школае выжыса интыос бошало. Покчи пиналъёсты классъёсы конкурстэк басьто, нош бадӟым классъёсы тодон-валанъёссэс эскеро ини. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаермы пылатонлы, Крещенилы дасяське. Ижкарын киросэн вамышъян ортчоз. Ешты-мет вылын вӧсяськон дыръя вуэз вӧсялозы. Собере вань мылкыд карисьёс нимысьтыз дасям люкмесын пылатӥськыны быгатозы. Вашкала вакытэсь вуэм сям-йылоллы дасяськизы ни Якшур-Бӧдья ёросысь Тыло муниципал кылдытэтын но. Мылкыд карисьёс вань, кылем ар 70 мурт пыласькизы вал купелямы. Туэ ми дась ини, миським, утялтӥм, уй шорысен осветитьтомы и святой ву но басьтозы адямиос, кинлэн пыласькемез потэ, пыласькыны но пырозы. Скорой помощь но лыктэ, МЧС-ъёс но, ма ачим мон нырысез ик и последний кошком, малпаськом, со мероприятие умой мед ортчоз шуыса. Пылатон — 12 бадӟым праздникъёс пӧлысь одӥгез. Сӥземын Иоанн Пылатӥсьлэн Иордан шурын Иисус Христосэз пылатэмезлы. Православной оскисьёс сое 19-тӥ толшоре пусъё. Со азьын быдэс кунамы, озьы ик шаермылэн пӧртэм сэрегъёсаз уно адямиос кезьыт тол куазен нимысьтыз дасям интыосын пылатӥсько. Удмуртиын 64 люкмесъёс усьтозы, чакламъёсъя, 22 сюрс пала адями пыласькоз. Пӧртэм выжыысь калыкъёс одӥг липет улын тупаса уло. Сарапул ёросысь Дулесовысь лулчеберетъя юртын 110 ар талэсь азьло удмуртъёс, ӟучъёс но бигеръёс йӧскалык огазеяськонзэс кылдытӥзы. Пичи юбилейзэс пусйыны соослэн ёзчиоссы огазе люкаськылӥзы. Удмурт, ӟуч но бигер калык огазеяськонъёс тыршо асьсэ лулчеберетсэс, анай кылзэс, сям-йылолъёссэс утён но азинтон бордын. Одӥг юртэ интыяськемын бере, ог-огзылы юрттыса, кенешыса ужало. Удмуртъёслэн «Марӟан» йӧскалык огазеяськонэнызы кивалтӥсь Валентина Сергеева вера: берло дыре мылкыдзы бугырто егитъёс но покчиос. Нош черкогуртысь арлыдоос сям-йылолъёсты утьыны, улӟытыны юртто. Шор ёзо школаязы кыкетӥ арзэ ини удмурт кылэз дышетонъя факультатив ужа. 10 ар ужаськом ини, туж шумпотӥсько, дыр вал, ку куашкалом ини кадь малпасько вал, что тань, этот, мӧйыосыз адямиосмы висьыны да ма да кутскизы, ветлыны ӧз ни быгатэ кырӟаны, и туж сюлэм висе вал, что куашкалоз шуыса центрмы. Но али тань пиналъёс марым, выро ни, кырӟало, экто, соосты привлекать кариськомы, и соин опять вроде настроение ӝутскиз. Иван Белослудцев понна СМС пыр куара сётон кутске. «Удмуртия» телеканалын 18 часын котькуд арня «Биир кун» вожвылъяськонысь номер возьматэмын луоз. «Биир кун» — туала кырӟанэз этно-поп жанрен быдэстонъя улосвылкуспо конкурс ортче Якутиын. Призъёсын фонд 1 миллион 600 сюрс манет. Конкурсэ пыриськись 11 артистъёс крезьгуро номеръёссэс гожтӥзы но доразы бертӥзы, нош ик соосты люкалозы тулыспал толэзе. Соку вожвылъяськонлэн гала-концертэз ортчоз но вормисьёсты шараялозы. Кыӵе мылкыдын возьма ужрадлэсь йылпумъянъёссэ Удмуртиысь кырӟась Иван Белослудцев, таяз адӟытонамы. Мыжыкъёсме кырми, вераяз мыным тырмоз ни. 2012-тӥ ар. УдГУын дышетскись студент Иван Белослудцев нырысьсэ, шуыны луоз, бадӟым сцена вылын. Со дырысен егит кырӟась будӥз, творчествозэ узырмытӥз. Испаниын ортчем крезьгуро вожвылъяськонэ но пыриськиз. Туэ Удмуртилэсь данзэ утье Якутиын. Вожвылъяськон ортче этно-поп амалэн кырӟан быдэстӥсьёс куспын. Мынам вот самый сыӵе ик направление вань, типа удмуртский инди-поп мынам. То есть мон поп, это, с музыкой представляю, можно шуыны. Ну, мон сяна могли тросэз, мон малпасько, быгатысалзы мыныны отчы. И со луысал умойгес, мон малпасько даже. Иван огез понна гинэ сюлмаське, рос-прос удмурт костюмъёстэк мынӥз шуыса. Лякыт сямо луэмез нош аслыз вылӥ дунъет сётыны люкетэ. Зэмос артист луытозь трос ужано на, шуэ. Туж золэсь конкурсантъёс тоже. Мон тоже самой огшорыез, дыр, шуысал, не знаю. Но мон малпасько, что мон, в принципе, достойно представил республикамес и азьлань, кин артистъёс отчы мынозы, туж шумпотыса мон соослы верасал малпанъёсме но, верасал, кызьыгес юрттыны, да, кызьыгес астэ возьыны отын, да. Котькуд артист конкурсэ ньыль кырӟанэн пыриське. Матысь толэзе котькуд номерез учкыны луоз «Удмуртия» телеканалын. Отын ик валэктэмын луоз, кызьы СМС пыр куара сётоно. Вормисьёсты нош быръёзы тулыспал пумен. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.